Anai jing sôt sa thmei. Msĕ mơ̆ng kâo hmâo pơčeh kơtih. Ăt ƀan lư sơleng. Mơi wơ̆t ăt ƀan čĕč. Čang ngai anai jing sôt sa thmei đôč. Ƀơi jing hêñ ƀan kơ ƀan kru phiêng pi dong anai. Nè. Samơ̆ phiêng mơ̆ dong, ngai anai phiêng mơ̆ dong yơh. Sôt lư hêñ mui mui, kơ sôt đưn bĕ. Sôt mui mui, čơbah, lư. Jing sôt, ơi lư. Ơi čơbah, ƀăm pơruh. Tah, mơ̆n čap sôt mui mui. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ vigatiyā tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno kāmupādañjaniko anariyo anatthasañhito, attakilamathānuyogo anatthasañhito. Ete te kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā abhisambodhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambodhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambodhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Dukkhā jarāpi dukkhā byādhipi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sampayogo dukkho, ayaṃ vipayogo dukkho, yampicchaṃ na labhate na pañcupādānakkhandhā dukkhā. Pana bhikkhave dukkhaṃ ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ bhavatanhā vibhavatanhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccanti me asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā āloko udapādi. Idaṃ kho pana bhikkhave me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ kho pana bhikkhave ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Ok, yơ̆ng. Anai yơ̆ng riêng anai. Nè. Mơ̆ kâo čơlŏm riêng.